Que c'est impossible que la demoiselle ment, puisqu'elle avait annoncé fellation, elle avait annoncé anal, elle avait annoncé la totale, elle avait annoncé au moins six, je sais pas combien de rapports. Et à présent, ils étaient obligés de, par rapport à l'histoire qui a été faite, ils étaient obligés de se dire qu'il n'y en avait plus qu'un seul probable. Et après, on voit que même celui qui était probable, il y avait 100 personnes autour. Donc ça veut dire que le seul rapport qu'on me reproche, c'est un rapport en public, au moment où on est en train de monter les tables, les chaises, les chapiteaux. Et ça passe. La police n'a pas fait son travail jusqu'à présent. On cherche où est mon sperme. C'est-à-dire que dans la version de la fille, elle dit oui, il a joui. Mais on ne sait pas s'il a joui dans un préservatif, s'il a joui en dehors, on ne sait rien. Et quand on pose la question, on n'a aucune réponse. Donc moi, je veux bien qu'on me condamne, mais j'aurais aimé qu'on m'explique au moins pourquoi on me condamne. Aujourd'hui, je n'ai pas la réponse. Wi. Alò, i koumansé rakonté mwen vi a'y, é biten a'y, é i di mwen i té ka kotwayé an ti fanm. Mwen konprann fanm-lan té ni 15 an. Sé alè-la an ka tann ke fanm-lan ni 15 an, 16 an, pa konnèt laj a'y vrèman, mé alè an sav ke fanm-lan té ni 13 an. Sé té an timoun. Sé té an timoun. Sé té an timoun. Léta abésé laj-la ban nou a 15. An ka pansé ke i ni asé. Épi, bon, i di mwen kon i té ka kotwayé tifi-la, i pa manti ban mwen, i pa di mwen ke i pa konnèt tifi-la, i pa di mwen i té ni pon vyòl. Tout biten fèt nòmalman, konsantan. Sèl biten i èspliké mwen adan sa ki an touvé ke an di pou sé fann yo, ke sé fann chwa misyé. É ke sé manman tifi-la fè tifi-la pòté plent kont li pa rapò a dé moun an opozisyon ki té kont li, ki té vé fann chwa a'y. Épi la, an di ke bon, é apré, an fè misyé konprann ke an ja vwè diféran biten kon sa. Kòm an té ni pwoblèm, sousi jidisyè, mé pa janmen pou kilòt, en. Dakò. É an té vwè an koulwa, dé tifi ki té ka palé dé biten kon sa, é ke sé té koké yo koké, épi yo jis manti, excusez-moi du terme, yo jis manti pou manman yo, pou yo pa sav sa. Dakò. Épi sé sa ki rivé misyé. Sé sa ki rivé misyé. An pé pa di ke boug-la sé an chirè dè kilòt, mé misyé sé an sòt dè pèvè paske i té ka fè, an vin vrèman chèché si sa, misyé té ka fè dé réinyon pou dé timoun ba yo kou dè ratrapaj. Exactement. Donk, misyé té ka fè an sòt dè pyèj a kaz a'y, é tifi-la pri adan pyèj-la. Mé i té trè konsantan paske ou konprann, ou pi gran ki an timoun, ou sav, ou konnèt kijan pou kouyonné an timoun, en. Wi, wi, wi. Ou konnèt kijan pou kouyonné an timoun, timoun-lan ou ké kouyonné'y, alò, apa an tifi kon sa ki pa menm timoun-lan, pou asouvi vi sa, nou sé dé nonm, ou ké kouyonné timoun-lan. Wi. É sé sa, an pa mézité tèlman ke, vwala, o kou avan biten a misyé fèt, nou touvé nou pa palé. Dakò. É sé apré élèksyon-la ke an touvé mwen ka rèpalé ba'y. Donk, si WhatsApp. Pétèt kòm i sav ke i té fè dé konfidans kon sa, pétèt sé pou sa ke i dwèt di kon sa, woy, misyé ka dwèt bouzwen an 10 000 éwo, pou i pa palé, paske aprézan sa pran dé pwopòsyon, éfèktivman. Èske i la, kon i té ka, anfen, an pé ké rantré dan lé tèm i té ka di, est-ce qu'il a lâché ou est-ce qu'il l'a pas lâché ? Wè, wè, sa osi, la, avantyè, wè, sa, an pa té menm vwè tou sa, en, sé avantyè, la, paske an pa si lé rézo, an pa té vwè sa. Wè. Sa fè an ri tou sa, an pa té menm pansé misyé té ka di sa. Di, bon, dé moun fè dé montaj si misyé, mé misyé vrèman di sa, an vwè vidéo-la, en, si RCI. Wè, wè, wè. A wè. Donk, an fèt, sé an moun ki té an rèlasyon, éfèktivman, dè fason nòmal, pa té ni an vyòl, ni kwa ke se swa, anfen, sé pa pou sa. Non, pa té ni sa. Mwen, lézòt moun ki di yo ni vidéo, tou sa, mwen, an pa kwè adan sa. Si sa té vré, sa té ja sòti dépi lontan. An pa la pou anfonsé misyé plis ki sa. Exactement. Nou pa la pou sa, nou pa la pou sa. Épi la, dè tout fason, sé jis pou ke sé moun-lan sav, paske nou ka vwè i ni an plas kanmenm adan méri, é ke i ni an lòt timoun nou ka vwè i ka kotwayé, i ka fè dé foto avè dé timoun, é la, dènyé biten ki fèt, dé jenn trapé diplòm, i di yo kon sa, contactez-moi et tout, venez récupérer vos diplômes, contactez-moi en privé. Donk, nou ka di kon sa, fò sé moun-lan fè atansyon, fò sé paran-lan kanmenm fè atansyon, sétadi ke sé kèlken ki a une fonction, ou ki ka apwoché dé moun, donk pétèt si sé an pwoblèm i ni an tèt a'y, an pé kon DSK, ki soté si moun. Donk, wi, fò yo fè atansyon kanmenm, paske sé pa pou fè démagoji, kalomni ou méchansté, mé sé pou ke ou ka dépozé timoun-lan on koté, fò sav ki risk ou ka pran. Fò sé moun-lan sav kanmenm ki risk yo ka mèt timoun a yo, tifi a yo, ki ni pétèt 11 an, 12 an, 13 an, ou an moun. É menm pi piti. Il y a un danger, il y a un risque de danger, c'est tout. Pou sa fèt la, Michael, an pa té menm, kon jou-la, an pa enmé rézo, mé sé apré, jis le fait de parler, an ka di pou, gen sa ka fèt, gen kijan ka palé, gen jan mwen ka palé, an pa janmen montré mwen pon koté. Mé sé ke dé moun ki konnèt mwen, ki ka tann vwa mwen, ki ja sav ki moun an yé déja, yo sav osi ke an ni twa timoun. Yo sav ke an pa ni tan a pèd èvè tout sa yo ka di, paske yo pon yonn, an pa kwè ke jous alè-la, yo sav sa an bizwen fè, yo pon yonn pou kriyé mwen pou di mwen pou, annou maché ansanm pou nou fè'y. Alò, mwen, sé kon sa an ka vwè jenn ti boug alè-la, an pa ka mal palé pon yonn, Mé avan anlo di wouklé, fè sesi, sela, an ka voyé ba yo dé planch, an marto, èvè kèlkè klou, an ka di fè an bwèt, an ka ban mwen, pa menm konnèt ka sa yé. Pou nou, an ka fè, i ni anlo biten pou, é jénès-la, lari-la, lè-la, si nou lésé yo konsa, nou ké pèd fil an nou. Paskè avan, i té ni moun an lari-la, mé omwen, avè men, ou té sa fè an biten, ou pa té sa yenki tjenbé an fizi a 3000 éwo é di moun kè ou an mizè-la, en. Sé pa té sa, en. Sé pa parèy. Mentnan, mizè é mizè, sé pa ni menm vizyon-la. Sé pa ni moun ki ka vwè mizè an lari-la. É sé 20% ki ka vrèman vwè mizè, 80% ké di kè fanmi a yo té pé édé yo. É nou osi. Donk, olyé an rèsté bloké, di kè bon, yo pa édé mwen pa la, an frapé diféran pòt, en, dépi tout sé lanné-lasa, en. Dépi 2009, an sòti an lari-la, an frapé diféran pòt, é poutan, yo pa vrèman ouvè ban mwen, mé Pôle emploi é la région ouvè pòt ban mwen pou fòmasyon-la pou péyé. É fòmasyon-la kouté an 15 000 é kèk éwo ba yo. Dakò. É sé pou sa an ka di kè pou an touvé pòt-lasa, an di, bon, kontinyé bloké si sa, é ki fè kè jòdla, an ka di tout moun sa, en, an pwojé, pé enpòt pwojé-la, lapèch, pé enpòt pwojé-la ou ké ni, menm pwojé an pwopozé lakomin, an tik, paskè mwen an pa bloké si an sèl biten, an sé an imen ki ni an ti sèvo ki ka koumansé tounen byen. An travaux d'intérêt collectif, ou pé fè, ramasé zòdi a lé kaz a dé pèsonn ajé o Gozyé ou dan dòt komin. Mé an pwopozé sa osi pou laméri. Nou té pé fè'y, é ban nou travay, kwa. Menm a 20 éwo la demi-jouné. Wi, paskè sa nou ka mandé, sé an moné. Wè, sé vré kè sa ou té ka di la, san, eskizé mwen dè koupé'w, sé kè sa ou té ka di la, sé kè ou ni pwojé a'w, la ou fè an fòmasyon ki kouté éfèktivman dé milyé d'éwo a la région, mé kè finalman pa ni débouché o nivo di travay paskè yo pa ka ba'w chans a'w, mé ou dakò kanmenm a fè, kòm ou ni timoun é tousa, ou dakò a fè an travay, paskè pa ni sou-métyé, pa ni sou-métyé, a fè an travay pou fè rantré dè lajan, é menm pou sa, yo pa ka kréyé dé zanplwa, é pou sa osi, an té mèt an vidéo il y a quelques jours, pou mwen té raplé li osi, an konsyans sa, é kè dépi i té rèsèvwa mwen an févriyé 2020, an té entèvyouvé'y, i té di mwen konsa, que ce qu'un jeune a besoin, ce qu'un jeune a besoin, c'est pas de faire des fêtes, péyé fèt, péyé fèstival pou i pé sa amizé. Ce qu'un jeune veut, c'est surtout avoir un travail pou pé sa nouri sa fanmi. Donk, il est conscient, il est conscient que... Mé si, mé apré, avè vidéo-lasa, paskè an voyé pwojé an mwen ba an zanmi an mwen, ni kèlkè jou, misyé di mwen, sé li di mwen, mé, Ti Mal, yo pa réponn vou, menm an répons? An di misyé non. Misyé di mwen, mé an vwè misyé ka palé, kè i ka ba jenn travay. É misyé voyé lien-an ban mwen, an gadé sa, é an di an tèt an mwen, gadé misyé. É sé sa ki fè mwen an di an tèt an mwen, Ti Mal, awa, pa lésé sa fèt konsa. Menm si dèmen ou pa touvé ayen la, sa pa pwoblèm, paskè an ja ka gadé pou fè biten an mwen, sa ké bon san touvé, pa ni pwoblèm, pétèt avè pwochen mè-la. C'est-à-dire, on m'a dit, ouais, qu'est-ce que tu fais pour les jeunes ? Qu'est-ce qu'un jeune, il veut ? Il veut son travail pour payer son appartement ou sa maison. Exact. Et pour pouvoir vivre. D'accord ? Si tu lui donnes un travail, eh bien, il a déjà ce qu'il veut. Tu vois, c'est pas parce que tu payes un DJ ou que tu fais une fête que tu fais quelque chose pour un jeune. Exact. Il faut lui donner quelque chose pour toute sa vie.